hopola here ka mona ka Lenses Inn ka mona ke mo ke tseng ke bona se sena ka jeno ba tlo phehela baeti ba rona mme ke itse ba tla tshwara ha monate ka dijo tse monate nate le wena o ka tla mona wa tla ja ha monate ha jwale kana le ntate ha re utlwana ntate ke ntate mang lo kana ena tse sena ka jeno itebelo tsa hae ke di feng ntate dumela mme ha monate phela wa me ke ntate Molato wa Utata ke haile sebakeng sane sa Mahalesuku Sotho ke Maqhena ke se susumeditseng ho tla lenaneo se susumeditseng ho tla lenaneo lena ke sa hore ke hloka ho thuswa ka molekane ehlile hantle ke tlo sheba gona ebe nka kgona ho thuswa ka molekane ha ile tsatsing lena ke nako e kae o sena molekane ke na le tshedilemo ha ke batla ke sa hopole hantle mare he selemo sona ho qala ho sa be le molekane ke ka 2018 jwale o batla motho wa mofuta ofeng motho wa jwang mme motho e ke mmatlang ke motho a ka kgona hore a tla tshwara lelapa le nna ntshware hantle re bone ntate le gama le benya ntate a ba boreledi ntate a be boreledi le nna ka mokgwa o tshwanang ke tle ke moetse hore a be boreledi le hore tshwarana o lebeletse mme a mokae wa tseba mme ha ke a ke lebeletse motho a hantle fela e seng a motenya haholo e seng a mosesane haholo mare he ha fela le mme a hantle fela ha hona bothata o ntate o le mo dikae ke na le 52 le o batla mme a mokae ka pota ba dilemo wena ho haina o taba dilemo hantle ntle ho tloa ka 40 ho ya hodimo ke ha se ka ba moholo nna ha batlela moholo ke batle ditlhakwana mme a utlwa jwale batho ba bomme ke batho ba holang ka pedinyana e utlwala taba ya hao a se ke a le bohantate re tla bona hore na be taba tsa di tla tsamaya jwang le mme go lokisetseng ena tsa sela ka jeno ke tla le haholo le nna ke a le bohantate e se ka dumellana ntate Moi o di beile jwalo ntate ha re tlo utlwa hore na mphato wa ka Francina Lesole ha bua le mme e re mo lokisetseng ntate ena ba tla di beya jwang o ntse ho hopola ka mehla hore ha ke mo hlile ke tsamaisana le ena mphato wa ka Francina Lesole se fetwe o tlo utlwa hore na ba tla di beya jwang ke ho ema dume ke be ke lebohe wa mphato re ba filwe ha le mona a se a buile le ntate mme e se e le enwa o na le rona mme re tla ela hloko hore mme o se a kile a ba teng lenaneo la pelo e ja serati ho jwa metse okay hantle mme ho hantle ke hantle alright mme ke kopa o hopotsa mo fela hore na mme ke ne mang o tswa kae le hore na ho la etsahalang ka relationship ya pele hore re tsetelle re le kwana okay lebitso la ka ke ne Matshidiso Leshwetsa ha e se ke matsieng sa ke Sotho Mahlonyeng ha ke qale ho ba monana ke ile ka ba monana mme ke a kgola ditaba ha di ka ba tsa tsamaya hantle ka lebaka la hore e ne ka ekare ntate o na bontsha hore nna sa kgotsofala hore ekare ke ntse ke le motho a ntseng ya le ka hara taba tsa lenyalo empa ka nnete ha o jwalo ha o jwalo ke ka hona ke ileng ka le kopa hape le moifo hape le ja serato ne le tswele pele le mpatlele ntate okay mme ga le bo ka hobane ditaba tsa hao ne se ile tsa hlaela pele ke tshaba hore mohlomong tsa letsatsing la ka jeno re fihletse tlhoko ya hao ka thaba haholo mme wa ka ke a leboha ka thaba haholo ka nnete hantle bophelong batho ba fumanang dintho tseo ba di batlang ke batho ba sa nyahameng ha re tshepe hore letsatsing la ka jeno mme Tshidi o tla fumana lehakwe la pelo ya hae ho pelo e ja serati get a party. Dumela ntate. Dumela mme. O phela hantle? Ha monate o phela wa me. Ke phela ha monate. Ha monate. Lebitso la ka ke mme Matshidiso Leshwetsa ha e se ke Matsieng ntate. Ee. Ke ile ka tla Polija Serati mona.
ke tlo kopa ho batliswa ntate. Eya. Motho wa ntate. Mme ha ke qala ho tla ke ile ka tla taba tsa ka tsa se ke tsa tsamaya hantle. Mme ke tlile hape ke thola wena ntate. Ya ntate nka thabela ho tla wena ntate hore na lebaka le o tlisitseng mona ke eng? Ke tla itlhalosa pele ka hore nna lebitso la ka ke ntate Molato wa Utata. Hae ke Mohalesuku mo ke phelang teng mo ke haeding. Jwale sepheo kapa le morero sa ho tla mo ke ho tla fumantshwa molekane ka kgona ho phela le yena. Molekane wa ka o hlokahetse 2018. Tjhe nna ke qala ho tla mona sebakeng sena. Jwale ke fumane nna ke ile ngwena ke buang ho thwe e ka nna ba ke mo shebitse. Jwale wena o re ntate ha ile mo thola mme o thomo mo shebetse. Nna ke re ho mme nna ke o amohetse haeba le wena o nka amohela. Ke na le 52. Ntate. O na le bana ba bakae? Ke na le bana ba bararo. Ba babedi ke banana ba se ba nyetse. Ke dula le moshanyana. Tjhe ena tsa ka nna ya sekolong neng kapa neng. Le nna ke na le bana ba bararo. Ke na le bana ba bararo. Ba babedi se ba le baholo haholo. Ba se le batho ba iphedisang ka nnete. Se ke iphelela le ha le moo. Se ke iphelela le ha le moo. Bararo bo ke boshanyana kapa ke banana kaofela. Ke bashemane ba babedi le ngwanana le moo. Ntate. Kannete ke a di utlwa ditaba ka mokgwa di leng ka teng. Jwale ha re tle mona hona nna ke itse ke o amohetse wena o re nna ntate mo o phelang ke hona o phela Mohalesuku? Ke phela Mohalesuku toropong. O phela Mohalesuku toropong. O haile o dula Malaeneng? Ke haile. Ke haile. O haile. Jwale ha nna le wena e ba ra dumellana re o phela hona Mohalesuku mo ha hao? Lapeng haka. Ntate ne ka etsahala o na le bana ke re? Ke na le bana. O na le bana ka tsebo ya ka ha kgola le nna hanyenyana ke utlwe ka re ha ntate a nka molekane e mong o tlamehile a be le bodulo ba hae e le hobaneng bana ba ske ba le bothata hobaneng re le bomme ha re tshwana ke re mme mong ha kena bophelong ba ntate o tla thola hangata se feta hanyane bomme ba sa thabele bana ba bo ntata ke re jwale nna ka hoba ke le hlasipa boemong ba mofuta o jwalo ehlile ha ke rate ha ke thabele hore nka phela le wena motseng ono wa hao hoba qetellong ya letsatsi motse ono ha se wa ka sebe wa ka le wena ke wa hao le bana. Ntate hobane ke ho fa bana hlompho le tseo ba lokelang tsa bona. Ntate ke tsebe haeba di a utlwahala ho wena. Ke a utlwa ka mokgwa o taba di le ka teng. Ke a utlwa o se ile ba lehlasipa. Ntate se ke ile ka haha motse ha ke qeta ho haha motse aba ke lo hodisetsa bana ba ka hlatheng kwanana aba ha ba utlwe mofuthu wa ho holela ka ho lapa la bona ka hodisetsa bana Malaeneng. Jwale ha ke batle ho ba mme wa mofuta o no le nna hore
ebe bana ba motho ba mme wa bona a leng a itima a sebetsa ka thata hore hoba ho etsa motse ko etsetsa bana ba rona ke motse ho etsa motse ko etsetsa bana ba rona empa jwalo ka se ke tshilo ke ha re tshwane re le bomme ka nnete nna ha ke e mong wa bomme ba jwalo ke ntse ke utlwisisa hore jwalo ka Sesotho se re ntate ha ba le mosadi wa bobedi se ile wa hae ha e sa le wa lelapa mosadi wa pele ke ala ka mme lapeng leo lapa leno ke la bo bana bano ntate jwale ke batla utlwisisa nna ntate wa utlwisisa hore nka se phele ka hare ho lelapa leona wa dumela o ka nketsetsa lelapa la ka ha ba re dumellana nna ke ntse ke nahana hore taba eo e ka ba bohlokwa ha re di fatshe jwalo ka ha se re le dikena hore na nka o dumela hore be le motho wa hao ka theko wa bona ntate ha o no nka qeto o tla mo o no tseba hore na o batlang wa bona mo mona ha re tloa mona tla be re nna le wena re qetile hore na ho etsahalang ha ho etsahaleng se ke ithutile kgetlo la pele jwalo ka ke ra ke ka lotlamo ke ile ka ithuta hore ha re tloha mo ntho ngwe le ngwe e bo sena mo ho ntse ho na le bokgibe ntate ba hona le tjena o na le ngwana moshimane ha ke tsena o na le kwekae ho sa sa moshanyane o tla be le monna mme ke bohahae mona banana ba re a nyalwa re be re na le ba le mathata banyalong mona mane ba tlamehile ba khutle jwale ke batla ho tseba ntate o reng boemong bona ba hore na o tla nketsetsa bodulo ba ka nna ka mokgwa o mong hore na nka o haela motse o mong ka theko ya ntate ke tsho jalo nka o haela okay ntate ke a utlwa ka nnete fela nna ke bua nnete ka nnete ke a kgola ke tla reng ha ke a kgotsofala ke bua nnete ha ke a kgotsofala ebile ke a kgola ke tlile mona jwalo ka ke tsho ke re kgetlo la bobedi ke tlile mona hona le ntho e ke ithutileng yona empa ke ne ke utlwisisa hore kgetlong lena ho tla ba hantle empa ha ke a kgotsofala ntate ha ke a kgotsofala ha ke batle ho bua maka mme ke lebohile haholo ka nnete ntate ke lebohile dikgathaso ba hao ka nnete ha o sa kgotsofala ka nnete ha se o bolela hore e se da le phediso mohlomong ka le leng la matsatsi o tla fumana mo o tla kgotsofala ka nnete ha hona bothata ntate le wena ke o lakaletsa ka tlao le mahlonono ka nnete le wena o be hantle ho tla loba ntho engwe le engwe na le nako ntate ke a leboha ka nnete jwale ha re utlwe mona o so ile ka nyalwa kapo ha o so nkare ntate a kgola ho ya ka dintho tse etsahalang hona jwale tje ke ile ka nyalwa kgale kwanana le teng kare ne se lenyalo banene haeba o la shobela ebe ha o ntshetswe dikgomo ha o ibo kerekeng wa utlwa ke nka ekare ha se lenyalo hlile ho nna ha se lenyalo ho nna ha se lenyalo wa ihlile ka molao tlameha go lenyalo hona le ntho ntate jwale ka nnete ha ke ile ke tshwana fela le motho a neng a ke bitile fela le motho eno re iduletse ra iketsetsa bana ntate ya hlaga bana ntate jelo tloa mohale suku hona jwale tje tsatsing di ka bophelo o phela jwang o phela kang ha ona jwale ke ntse ke le ka South Africa ka taba ya mokgwa o sebetsa ntate le hore le hana jwale ne ke tlamehile ke tlo tshela ntate ke phela ka mokgwa o ha jwalo ntate ke a utlwisisa ke nna ntse ke sebetsa ka difemeng ke kgwedi ya ka ya pele ena ho tlohela empa ke
ya yang hodimo le tlase ke mme a rekisang ya ntsa sokola gona ke bone hangata ke sa sokole ke bone ke sa sokole ke kgona ho etsa ntho tse ngata bophelong tse etsang hore o bua le tloa matsi ya ntate tloa matsi ke lapeng le matsi ke lapeng heso ntate jwalo ka ha ne se ke tshule ke re bophelong ba ka ke ile ka ba tadi ka fata mokoting wa tsa kena tsa futhumala ya ntate ya ga di ka ta futhumala tsa o ntsha ya ntate ke a leboha ntate ya ntate ka leboha ntate ha re je ntate ntate ke le shapa zanda o tlole ke le shapa nka kgona ho nna terengisi ka nnete o ka se je mahea o ka se je dijo tse monate tse wa ke nile go ditia ha kwa ntate empa ke re ngwathetse tlameha o je no utlwa go tlo ntshiya o ye kwa makgolong kwa o ntshiya mo Lesotho a ke mokgwa go ke bo phela o phela kae kwa Gauteng welcome dilo le ntse se na masetlharetlhanyana mo next ka nnete bia you dilo go no khatlhwe ke ha go bona o ha mpona a ke bona ke la bona tsa tsile mba bue khatlhwe helang ka nnete thata dilo sa tla go hape o tle mo hape o tlo batla mong hape moi ke tla go ga a je mali ke phokwana wena ha o sa tla go utlwa ka tla go la ka ke shapo ya o tseba ke nke fela gore ke hlotswe wa bona fela ke na le bodutunyana nako e nngwe tsa ke na le bodutunyana a bona motla ba teng tse se le mo tse yang bohlanong jwale ke sina motho wa bona ke mo khona ke bana tate mogolonyane re tlo tsamaisana tse ya ena le motho ke ena le wena o betse o ha bue nana o ke boetse ntse ke lla motho ile o ka pelaka hai ha ke tsebe jwale ka po ba tlamana ka hlohu jwale le wena a manaka ke a tswanye wa manaka ka tla kgona go bonahala ha o mo sheba o ntse bonahala le wena fela ntate ke mo batla se ba o jang ke batla ntate a mo telelenyana a mo telele ke ba bona ke se ba funya ya gore na o tla o tshwara jwang a se e leng taba go go batla ithonyana a ntshwara jwang kae ka bophelo gore na o tla mphidisa jwang nna ke tsa ke batla ntate a mphidisang ke batla fela ntate ke tlo utlwana le yena nna le yena re thata o tshweng ntate ke lebohile ka nnete go ba le wena ke o lakaletsa ka tle gore o no tswelle o batle o fitlela o thola motho mo batlang ke a leboha ebile jwa tsa sena ka jeno lenanong la pelo e ja serati mpa he ha re utlwe gore na mme o tla re ena o bone taba tsa hae di tsamaile jwang lenanong lena o ntse gopola hera ka mona ka Lenses In ka mane ka mo kitseng ke bona ba ne ba fana ka dijo tsa tsela ka jeno ba lokisetsa baiti ba gona mme ke tshepa gore o bone ba jele ha monate ba jele dijo tse monate mme ke jele le ntate mme dijo tse monate ka tlolena o jele ka tlolena ke jele mama pelo ya ka e ne theoile ha wa tshwana le nako e fedileng ke ile ka batla ke tshwara hampe ka tlolena ke jele dijo tsa ka tse monate o jele dijo tse monate dijo tsona di monate ha o tlo gore na taba tsona di tsamaile jwang a tshemme ditaba ha di a tsamaya hantle ke bua nnete ntate ka nnete o hana ka
ho hana hore ha ke motho wa di-type fela ntate ka nnete ha se bona sa re qimane mo batlang teng ha re qimane mo ke fihlang mo ke batlang teng mo pelo ya ka e tlang ho kgotsofala ka nnete ka nnete ntate a kumpolelle ntate hana bua shabua taba tsa hae o no utlwa ka ke taba tsa hae tsona empa ina le taba tse bohlokwa ka jwang ditaba tsa ntate di bohlokwa ho ya ka wena kore di bohlokwa ditaba tsa ntate empa ha di hlaki ntate ha hlakise kore ha hlakise hantle itlhalosa hantle ke yona taba mo e hanneng ka potche e la ga o bona ntate wa gashi ntate a se ntate ke kutlwang ka tlung ka mola ke la tatela o ya hae ke matla ke lo so ke la ha holo itlile a se ntate nka ka tatelang o tla ka re ke ntate nka ka re letsatsi ha le dikele pele ho be le fifi jele ha o hloka le taba tsa mofuta o mong lo jalo wena a ka etsa go letsatsi ha o be le fifi pele kwana ke tla hae ke yona ke tla ya hae okay empa he boemong bo o nahana ho etsa bang o nahana re etse jwang wena o nahana ho etsa bang wa tseba boemong bona mme wa ka ke nahana hore ke khokhe moya kore ka re taba ena ke be re ha motho a le teng o fihle hore a o tshidi tlo hlaele ke hlaele jwale ha go shebe ka nkgong ka mona ona ka jwale ha ho etsahale ka nnete mohla ke utlwang hape hore e ka re hona le nthwane hape e teng hape ke tlo le etela o tla ga etela ha monate jwang ke tlo le etela ka nnete mme ke le buile le ntshebeleditse ha monate le lekgetlo la pele ka nnete le hona jwale ke kgotsofetse haholo ke thabile tshebeletso ya lona le batho e monate gore bona motho o tla lla a utlwile bohloko le na le ya mosidila ya mme fela he ke tshepa ha wa lahla tshepo se ra lahla tshepo la gato ke ntwe bohlokwa hampe bophelong bo mme o tla fumana mme a boso sela le monate hana le la gato empa ha se jwalo o tla fumana go tshwabola batho mona o bua hampe fela o ba buisa hampe ke tla le thola mme wa ka ne taxi o lahle tshepo mme ke ntse ke dumela gore ntate modimo re a re ntate modimo ke ena pheta tla ke a leboha he mme ka nnete ka tla bona nakong e tla be ho tla etsala thank you ke mama ke a leboha o di beile jalo mme ha ka tlo utlwa gona mphato ka Francina le Sole ha bua le ntate na o tla go o di bonditsa ba ile jwang tata e ka ba o bone ditaba tsa hao le mme di tsamaile jwang ka jeno di tsamaile hantle le ha di sa tle ya uswa ntate lebaka la ho sa tle o bone ka re e bile le fe lebaka la o sa tle e bile la hore jwale mme o nala ka ditso ke ka re ha re phela mmoho le ena e bile hore ke montsha ka ga lapa ke mo haela motswedi ngwa hae ka theko ntate jwale o bile le bothata tabeng eo ke bile le bothata ka hore jwale ke tlameha hore lapeng ha hona motho ya salang le lelapa ha ke le siko ha o le siyo empa o utlwile ka re mabaka ha yana a hlakile tabeng eo e setting la hae ke bile a hlakile okay ntate o empa ha o mo sheba mme o bone le mme o no mo kgotsofaletse nna ne ke mo kgotsofaletse ka nnete okay ntate all right bonyane ha o no mo kgotsofaletse re tle re bona na re ka o batlela kae hape mohlomong ha o ntse o na le thaselo ya ho khutlela kwa mopeletseng se rate amme nka lebo haholo ha o ka ba jwalo hobane ehlile Basotho ba re matle ke phokwana ntate e bolela ntaba eo e bolela hore o tlameha ntho ha o na le thaselo ya hore o e fumane o e batle ho fihleletse o e thola okay ntate re tla tswa re flow tsomela hape re a leboha ya itebuseng ke nna ke leboha mo ba pele ja srata re se re ya pheletsong ya lenaneo la rona
mme ha ke etsa tjena nna ka nnete ke leba haeso Thabatseka ke siya Marapo le wa Mphato hore ba filwe monna Pula. Ho bile jwale tsatsing la kajeno lenaneo la pelo e ja serati ha re ne re le ka mona ka Lancers Inn ka mana ka mo kitseng ke bona neng ba re tshwere ha monate ka dijo mme he tseba he hore lenaneo lena le ba teng Sontaha se seng se seng ka hora ya borobong bosiu le phetwa hape ka Labobedi ka hora ya borobong hoseng mme le phetwa hape ka Sontaha hora ya pele e otlile ka metsotso e 30 motsheare. O ntsona le monyetla le wena hore o bete lenaneo la pelo e ja serati ka hore wena o romele melaetsa ya hao yane e re bolelang hore na wena o batla motho wa mofuta o feng motho ya jwang ya dilemo di kae sohle tseo di labalabelang rona re tla etsa tsohle go bona hore re o etsetsa tsona go pelo e ja serati ke re ba file mona Pulang ha re kopane nako e tlang ha ebe kgotso go pelo e ja serati.